Jɔɔc ɛn gua̱a̱ nɔ, like, ni diaal tin tekɛ muc. Ŋu? La na nhɔk ni muc ɛlɔ̱ŋ, dee ram min käm na muc. Daa nɛmɛ, daa kui̱ luäk kɛ bä. Because sometimes, dɔ̱ŋ dee te rɛy diɛl ni diaal nɔŋ ŋa̱th. Kɛ cien ɛn bä luäŋ ɛn ɛ kɔn diaal. Exactly. Ya, bä luäŋ ɛn ɛ kɔn diaal ɣöö a kɔn ci muc nhɔk ɛlɔ̱ŋ den Kuoth. Kɛ ram mi muc, ɛ jɛn la muc. Kɛ mi thilɛ jɛn, thilɛ muc. Exactly. Mi kän i̱ ci cɔl bä, ci da kam nɔmɔ. Muc la bee kɔr kä mi ci pass through difficulties. Mi ɛ duel gɔ̱rä, ca ran a kam ŋa gɔ̱r. Ɛ ŋuɔ̱t ki̱n complete. The same kä Kuoth Nhial bä Kuoth mi cɛ ji̱ cɔl, bɛ ji̱ kɔn guic. Kuɔr mɛn yiëë. Dee kɔn guic ɛn ɣöö a ji̱n a thuɔ̱k, biɛ luäŋ. Kä ji̱n puɔ̱nydu nɔmɔ mi wa ka̱m mi biɛ la̱t agɔaa. Tëë thi̱n nɔmɔ. So, a nyɔk bä pal gaŋ a titia. Thil pal ɛ jɛn no̱o̱ŋ nhɔk ram mi muc. Kɛ jɛn nhɔk ram mi bin dɔ̱ŋ income, but outcome ɛ wä kä Kuoth. Ci ram go̱o̱r. Kɛ mi tëëk mi dɔ̱ŋ mi guic ciɛ dee ji̱ woc kä muc, bi pal, bi Kuoth bi ji̱ pal. Kuoth bi pal a bi ji̱ Kuoth. Gaŋä kä gaŋ muc. Kɛ nhiam bi kɔn an Kuoth nhiam. Muc bi la kɔɔr. Bi tɔ kɔɔr. Bi muc bi dɛrɛ. Kɛ muc jɛ di̱n jɛ rɛy tɛth. Muc di̱n jɛ. Ya, muc di̱n jɛ. Ya, in my life, muc di̱n jɛ kɛ nɔm. Tɛk kä dɔ̱ŋ. Kɛ muc mi cɛ bä rɛy tɛk kä dä, a rɔ guɛcɛ ram mi new. New person. New person. Mi cɛ cak bä ni muc puɔ̱nydɛ. Kɛ yiëŋ gɔaa rɔ jɛ ran nɔm muc. Bɛ wä nɔŋ rɛy puɔ̱nydu bɛ pi̱i̱. So, bi rɔ guic bä ji̱n different. Ti dääk, kɛ ta̱a̱ ɛn tëk ji̱. So, sometime, dee rar guic bä dɔ̱ŋ tëk kɛ mi dɔ̱ŋ mi cɛ luäŋ kɛ mi lätdɛ. But dee muc, dee nɔmɔ luäŋ dee. Dee jakɔ, dee jakɔ, dee wä bä tɔ.